Donc اليوم عندنا un casting Top Model Search, un concours de beauté. Donc باش نبداو فيه qui dure 8 mois ان شاء الله. Donc on va choisir 8 filles et 8 garçons donc pour participer à ce casting là. Donc اليوم on est là pour le casting Top Model 2018 اللي هو تعملوا معناتها اللي بي Flash Mode. Je fais partie du jury. Je suis plutôt أكثر اللي هي بال côté esthétique, la présence du modèle et en même temps je suis là pour essayer un peu de cerner les personnalités et tout, شكون اللي il est apte انه يكمل معانا، شكون اللي ينجم il peut maîtriser un peu le trac par rapport aux caméras، اللي عنده la volonté انه يكمل في الحكايه هذه، مش juste هكا un hobby de passe-temps وبسلامه، فهمت. انا ياسمين خضر، candidate هوني في Flash Mode. سمعت بال casting تاع انترنت، donc حبيت نجرب حظي هوني معاكم. اصحابي شجعوني على الاخر، قالوا لي بدنك تنجم تشارك بيه في الماكينه. Voilà، قلت نجرب الحظ نتاعي ونشوف ان شاء الله يقبلوني. Les critères de sélection, c'est أول حاجة c'est الطول. Donc عندنا directeur artistique معانا باش يتلهي tout ce qui est طول، معناتها tout ce qui est les tailles, tout ce qui est marche نتاعها، est-ce que معناتها ال marche صحيحة، est-ce que تتصلح ما تتصلحش، فما des fautes graves، فهمت. و فما زادا tout ce qui est taille، معناتها ما نجموش ناخذو في القصير برشا، فهمت، كيما زادا ما نجموش ناخذو الطويل برشا معناها. اسمي عمرو شيرني، جيت باش نشارك في concours Flash Mode ال modeling خاطر مغروم ب tout ce qui est mannequinat, trend, fashion، ونشوف عندي les capacités اني نتقبل. On mise surtout sur le fait que الطفلة ولا الطفل يكون photogénique، معناتها qui donne حاجة، يعطي يحكي حكاية في les photos ولا في les images ولا في les vidéos، فهمت. Donc le critère principalement c'est الزين، mais à part ça فما tout ce qui est les critères معناتها نتاع القرايه، niveau ال compétences، فهمت، الخدمه زاده، خاطر فما عباد مزيانه، فما طفله مزيانه ولا طفل مزيان اما engagé في قرايه ولا في خدمه. Donc فما critère de disponibilité زاده يحكم.